ingin senantiasa sehat, sebarkan salam, sebab kita akan mendapatkan doa selamat daripada orang ramai. Ingin hidup aman, tenteram dan damai dunia akhirat, sebarkan salam kepada semua orang yang kita kenali, siapa tahu yang nampak kelihatan kerdil, sorbannya kecil, hidungnya pesek, orangnya gelap, ternyata yang tuk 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 pakai tongkat tadi itu justru salah satu daripada wali Allah Jalla wa'ala. Tuan, kita pun tak kenal beliau, siapa beliau, tapi kita sebut tuan karena sudah tua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ya Allah, kalau seandainya jawabannya tadi itu daripada mulut yang bersih, daripada mulut yang berzikir, daripada mulut yang senantiasa menyebut kalimat Allah Jalla wa'ala, daripada mulut yang senantiasa selalu bersalawat, maka pada saat kita didoakan dengan ucapan wa'alaikassalam, wa'alaikumussalam, warahmatullah, bahasanya bukan wa'alaika, wa'alaikum, dan juga untuk kalian kesejahteraan dan keselamatan, seolah-olahnya ucapan salam kepada seseorang itu seperti ucapan sejahtera kepada semua makhluk. Maka dengan ihsan yang satu tadi itu mewakili kepada mereka semuanya dengan ucapan wa'alaikum dan kepada kalian, pada kalian itu setakat kita satu orang sahaja, seakan-akan kita mendapatkan jawaban salam daripada orang yang kita salami, daripada tembok, daripada batu, daripada lampu, daripada kipas, daripada ekon, daripada kapet, daripada kobang, daripada semua makhluk yang ada di sekeliling kita. Karena itu sampai kepada budak kecil pun Nabi kita tidak ada merasa segan-segannya untuk mengucapkan assalamualaikum kepada mereka. Sampai-sampai disyariatkan, kita digalakkan dan dianjurkan untuk mengirim salam, menyampaikan salam dengan perantaraan seseorang. Ustaz Madli, tolong sampaikan saya kepada Syekh Aminuddin, sampaikan salam saya kepada Dr. Ilyas, sampaikan salam saya kepada warga Fatani, warga Sungai Petani, sampaikan salam kami kepada Tuan Imam, sampaikan salam saya kepada Tuan Guru, atau juga kepada Dr. Ali, ada di mana beliau sekarang ini, sampaikan salam beli saya kepada keluarga. Ya Allah ya Rahman Rahimin. Dengan jawabannya pula, saat ketika kita mengamanahkan salam semacam itu, bahkan dengan jawabannya alaika wa alaihi salam, semoga kamu dan juga dengan dia akan mendapatkan kesejahteraan dan keselamatan. Cukup sekian.